Haimena ze tingchu ma i zai haimena ze Zeme mangka ge kelum de lei. Namai kapaîkeu zie 31 tingkum kum 2024 kam mai tingchu gu Zeme mangka, i ne Zeme ka gene haimena hangge rang gai zai paulia gai ra de lei. Gujarat State ge hedui naibe wang lu ze ziemmename ramme lung hereu gai lube chang chunage nateri ze du wang ra hangge nnum gai ze lamui lei ze kacheu de lei. Bay of Bengal ge chunage nateri wang ra hangge deep depression nateri zang gene nnum gai ze lamui lei ze cheu ze IMD, Indian Meteorological Department me lam gene du lartew gai ze chibe deep depression nateri ze tingpren chibe ze kunta kak kat lungki ge kilometer 65, 75 riagumbe tingkai pren chibe gene gui ra hangge nnum gai lei ze sa lei. Chibe ziegene chuna Gujarat State ge hedui nai loi gu lube chang aibe nateri hanggene mina kekieme hing ze ning hereu ze lamui lei ze kacheu de lei. Jharkhand State Latehar District ge football nta ze penalty shootout loi gai lu ze dui zai ngampat gai lu ze penui suiyi ze helu ze bambe hige hegi kebe gene mina hangname penai keringbe ze ngga gai di de lei ze cheu ze mina hang 11me kahezam de lei ze sa lei. Jharkhand State gu Latehar District ge ze. Assam State gu Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma ne Assam State ge Muslim ramme bamme hangge hingdi kahechibe zai bill kahechibe teiwang gai kakadai de lei. Assam State gu Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma ne Assam State ge Muslimme bamme hangge bill kahechibe teiwang gaibe ze Muslim ramme kahegiabe ge du registration ze tew ra hangge nang gu zai hegia loi gai lu ze penui kelak tew ta bam lu ze mangga kakeleube pat ze kelak tew ta ra lei zai kelak chak ra lei dezaine du registration ze tew ra hangge nang gu lei ze sa lei. Assam State gu Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma ne sa ze Bahu Bibaha benai a Kazi system du du tew ngga gu lei ze kacheu de lei. Kane leuse du chuna aibe system kahechibe kai gai lube chang dezaine Bahu Bibaha chunage mina kekieme menau nau na nau chum kube ramme du du tew ngga ra hangge mata ze tew gu lei ze cheu ze Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma ne a ting tat tibe tingkum kum 1935 kum ge Assam Muslim Marriage and Divorce Registration Act 1935 kum kum 90 sua gu hingdi ze kai gai dai lu ze chunage aibe zi ze Assam Compulsory Registration of Muslim Marriage and Divorce Bill 2024 aibe zi ze nta gai kakadai de lei ze sa lei. Chibe ziegene chunage Assam State ge Muslim ramme lung ze bamme leine kahegia mei nung ne kelak tew ta ze kelak chak te divorce tew mei be leine ge registration ze tew sing ra hangge nang gu de lei ze sa lei. Assam State gu Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma ne sa ze Assam State ge chunage penui vote tobe ge ze black kau zai penui gu mâ du penui nchat gabe kau lak kat sone du kiebe Assam State lungki ge voter ze lamui lei ze kacheu de lei. Zai chige ze 41,000 riagumbe foreign kedeime lei ze cheu ze Assam State gu Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma aibe lam ge du mâti mak ze action ze lu kelo ze lu gu lei ze sa lei. Indiaram kedei ge samrambe ki dilangbe Supreme Courtme ne sa ze, anui court ge samram ra hangge political leaders kedi kedime du neu lu ze anui court ge samram mak lei ze Supreme Courtme ne rangchi chiak kai de lei ze sa lei. Zai chirumak ze political leadersme ramme penui hesam sabe ge anui Supreme Courtme zai High Courtme zai court ramme du ze chak mpam sa lau ze du rang gai de lei ze sa lei. Pelam zane Telangana State gu Chief Minister tew ze bamme peu ne K Kavitha du kebangki ge mpat pa kaibe lam ge BJP benai a BRSme ne deal tew lu ze pechu ze kebangki gene hela mpat pa kai kau lei belam ge Supreme Courtme ne penui lung makbe sam ze zai penui nei makbe sam ze rangchi gai de lei ze sa lei. Rajasthan State Jodhpur ge country kecham kechambe country 12 air chiefme ramme wang hero lu ze chige Indiaram kedei gu neinimbe pranchibe Tejas Sukhoi taige herei ze kap helit gu lei ze kacheu de lei Air Forceme ramme. Zai chige country kecham kecham ramme me gu heneinlimbung ramme teiwang gu lei ze cheu zi chige kaka gu tei heda ze herei ze kap heli gu lei ze sa lei. Zai chige Rajasthan State Jodhpur ge aigumbe herei kap kahelibe dilang lei ze sa de lei. Namai kepaîkeu zi himreu ze kat tingkum kum changna ze ngkai ze medai kamai tingchu gu Zeme mangka, i ne Zeme ku gene haimena hangge paulia gai bane aigene lui gai ra de lei, ningnui haimena ne pi gai ze ngking gai nim lei ze tuan di de lei, baudime ze kelum de lei.